Después de siglos como repartidor, nada me sorprende. Eres un pringao, Samantha. Fry! ¡Tienes que llevar una pizza! ¡Anda, espabila! No, está bien. Cogeré el cohete rojo. Hola, pizza a nombre de... Dominga Fría. ¡Y otro encargo de cachondeo! ¿Por qué no leeré estas cosas antes? La primera fue gracioso, pero hacerlo durante 10 años no lo es. Cierto, no lo es, pero tú aún sigues picando. Y luego se echaron a reír por segunda vez. Soy repartidor desde hace ya 1000 años. Es que en esta empresa es imposible ascender. No habrá ascensos a no ser que muera alguien. Y solo si no podemos resucitarlo para que sea un zombie como Scrappy. Vida y muerte se eternizan fusionadas. Bueno, ¿puedo recibir al menos un poco de ánimo? Por ejemplo, un golpecito en la espalda. ¡Ah! ¡Eso ha sido la pierna! ¡Roberto! ¿Qué haces aquí? ¿Qué? ¿No puedo visitar a mis viejos amigos y retenerlos como rehenes? Estoy bien. ¿Y tú? Atención, robot criminal en el interior del edificio. Salga con las manos en alto. ¡Jamás! Digo el otro. Escuchad, polizontes. Quiero un autodeslizador, un bocata sin marcar y una cara nueva con un aire a Hugh Grant. Por cada 5 minutos sin recibirlo, apuñalaré a alguien en el culo hasta hacerlo un colador. ¡Es un farol! ¡Hey! ¡No era un farol! ¿Ha pedido un autogiro? No, pedí clarísimamente un autodeslizador. Marchando un autodestrozador. ¿Sabes, compi? A veces resulta muy empalagoso. ¿Te refieres a lo mucho que nos respetan o al alto nivel de satisfacción profesional? A eso, pero también a los ascensos constantes y a los bólidos gratis. ¿Sabes? Me encantan los hombres de uniforme. De uniforme, pero con pantalones largos. No hay nada que hacer. Veo que aquí no tengo futuro. No tengo más remedio que despedirme con dignidad. Toma mis pantalones cortos. Hola, quiero entrar en la academia de policía. ¿Crees que puedes presentarte aquí sin pantalones y convertirte en poli? Ese es el plan. Me gustas, chico. Yo tampoco llevo pantalones. Ya lo veo, eres bastante más alto que yo. Bienvenido a la Academia de Policía. Hola, me llamo Fry. Yo efectos de sonido 5000. ¡Hola! Sería impresionante si fueras un ser humano. Bien, a jefa O'Manahan.